Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kissú hotá loiyóre házir óilam. Bout din foijjonto sai táikki. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Fúniyóre hók ar de bateloré forok goródde yíanor mazé. Toi yiántun ekkánor for ekkán, ekkánor for ekkán, ekkánor for ekkán, endilla endilla kissú hórkot ókkol social mediar mazé soler. Te solile yiánoré añára buzí. Añára onora hondilla gorí buzíddi, hondilla buzíyum. Foila ekkán uththíl Solimma zerfua tará loi, Solimma tará loi, Solimmar beçiye fisali lagi boriye, ar sali kinot, yíanolla kissú juab dilam, sai siti. Yar baade maiyafuar uggúa neelilo, íbareyó kissú juab dilam, Allaye diya baiye. Yar ekkán duredde dahá zar. Mahbubur Alom Minar tarare loi, baade Bangladecor muhajir kemor mazé kissú bút goríyoré lidar uiththé dé, iínor babute, Mastor Muhibullar babute, iín loiyóre berai suraiyóre hodin social media ma hodin hórkot soler. Tóile Rohingya koumor hálot ki endilla zaiboi dé né, báiyain? Éçe zodi kissú hotá zodi sóiyi gorí hoilé yíantun ene 1 minit 2 minit haçi loi yíanoré loiyóre hodin duñraibó. Rohingyar bútore Rohingyar nam diyóre kissú fundu fuain asé dé, fundu fuain dé. Video uçáin tuáñra kiyólla haçó dé? Eé? Solimmar adde Solimmar beçiré kuçi félaite hoiyé dé kiyólla zano né? Solimmaye Solimmar beçir fúañti gúm zai fare, abar beçir zíyor fúañti yó gúm zai fare. Etolla ítare kotol óiye ítar uore. Etolla haçi félto hoiyé dé. Ín video haçiyóre kiyólla duñra duñrai? Hontú señçar bal añári faribá dé tuáñra? Eé? Tuáñra hontú señçar bal añári faribá dé? Video duñraiyóre kessú bal añári no faribá. Hotá buzí faijjó né? Yían zoggói. Yían foila cúrur hotá. Yar baade zaiyóre maiyafua uggúa neille diya, íbare kissú juab dilam. Íbare sóiyi gorí hodin nosiyot goijjí dé. Añár mon mozin gorí añí video no gorí. Zeén hotár íbar endilla hotár endilla juab ókkol no di. Nosiyot goijjí dé, éçe dua kessú funda fuain dé. Video loiyóre kélar. Hóboraddar. Honó kessú gorí no faribá. Allah razi táile, hókkor uore tákile, honó kessú gorí no fare. Buijjó né? Uñciyar. Yían uñciyari diddi, uñciyari video. Yar baade zaiyóre video lamba ói zaiboi. Yar baade zaiyóre Mahbubur Alom Minar Rohingya koumolla bála ham goijjé social mediat. Endilla beggúne hoiyó, beggúne zano. Ehón Mahbubur Alom Minar hóraf hoiyé, ek lombor sual. Dui lombor sual óiye dé, Zubair hoódde íbaye yá kiyólla Mastor Muhibulláre mailló? Yián ekkán sual. Foila cúrudde Mastor Muhibullar báiye, Háibullaye, ARSAye maijjé bóli hoiyóre dhígalar goijjé, ARSArore enzam diyé. Mane, yá kiyólla hók neeler, Zubair maijjé de yián. Kiyólla neeler de? Tuáñra ARSAre loi keéngorí kélor? ARSA loiyóre honó bazi táiba né ebbere? Masthar gam diye fán. Bazi no táikko. Bazi no táikko. Bazi tákile kessú gorí no faribá. Bazi no tákile kessú gorí no faribá. Hotá buijjó né? Bazi no táikko. Toi tuáñra masthar Muhibbullare ARSA ye maijjé buli hoi, Arkan Rohingya Salvation Armyr commandership, Rohingya koumor hókkani robbani leader Abu Ammar Jununi. Eçé ar kiyóre no sini. Mane, íbare dóri, bail tail di, golai zo. Tuáñra. Yá kiyólla hók nele, hók nela foredde, hók nelai do. Aijjó foijjonto dóri no hoiyum. Mahbubur Alom Minar hoddúror manúic, Husen Arkani hoddúror manúic, Zaber hoddúror manúic, mane, video yíanot uddá clear gorí no diyum. Iín mamala uiththé de, tará tiní zonor bútottún Jubaijjattu adde, Jubaijjarentu adde, itará Bangladecóttu dui zon, Bangladecóttu tin zon, Amerikanottu ek zon. Uite besara duk gorí, duk gorí morer. No fori, no sitiyóre, eskulot no zaiyóre 10 kelas, 10 kelas IB fas. Eskulot zaiyóre, mehénnot goríyóre, íba adá kelas fas. Hotá buzí faijjó né? Étolla hoóidde, añáttu sóbut asé, aññí muk daháiyore hoóidde, añáttu sóbut asé. Mahbubur Alom Minare Husen Arkaniye kól mari adá raittan ki ki hoiyé de, ki ki no hoó de, ín añáttu sóbut asé. Kes houwán haçór, houwán no haçór, houwán haittó, bála zaga raikkó, kombol diyó, hoor diyó, eén hoiyóre. Rohingya koumor lidarore, Abu Ammar Jununire. Tuáñra ikká tikká hoiyóre, ki ki hoiyó, ki ki no hoó, beggún añáttu sóbut ókkol asé. Ki añár mobailot añár loiyóre hoiyó de tolla. Buijjó né bái? Ehón Husen Arkani yó hóraf óiye, Zaber ó hóraf óiye, Mahbubur Alom Minar ó hóraf óiye, Zubair ó hóraf óiye. Mane ki? Yiánor mane ki? Bangla thiañ 2 kuthi thiañ koumore dahái dahái loiyó de tún borate no bone de né. Bái, ene arekka hoiyó sai yián. Naki borate no bone de tolla yián hoó de, naki ar kene de? Eçé zar zar boitta te te bála ham goijjé de. Honikiyé hóraf ham no goré. Husen Arkani yó koumore íbaye zeddur gorí fare, eddur gorí modot goijjé. Yián mani, zargínte bála ham goijjé de. Mahbubur Alom Minar ó Rohingya koum mora báci aiccé de ín, íbaye nize kubain rot diyóre mehénnot gorí, engorí Bangladecór zobinor mazé, ziyót fare yór mazé zonaza diyóre dohón goráiye de íba Mahbubur Alom Minar. Mane, zargánte bála ham goijjé. Zubair ó ziyán faiyé, yían íbar gíni faiyé, íbar dilor mazé bála ham goijjé. Mastor Muhibbullare marok goi, íbaye silloi bolla, uitare marok goi, uitare eén goribo gorok goi, yíanor mazé zargínte bála ham goijjé. Tóile Zaber ó, Zaber ó bála ham goijjé de. Ze niki no zaner, siyasot buzí no farer, íbare siyasot diye, íbare dahái, rasta no siner de íbare rasta dahái diye, Zaberó, íbargín, íba bála ham goijjé dé. Honókiya, eçe nam dóijje dé eçe. Honókiya, Rohingya koumor freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army re honó morottuwa ek thiañ modot no goró. Mohór baáre goijjó bála ham. Yián mani. Ar noóile hon morottuwaye ho thiañ diyó dé. Eçe tuáñra sair fañs zonor bútore hon morottuwaye ho thiañ diyó dé. Yián añáre dahái diyó. Aró bolke ítara nam besiyóre foicá hamaiyóre háiyo dé. Buijjó né báiyain? Tuáñra ehón báke no bonedde tolla, tuáñrar guruf ibá hán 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 ói zargói diya. Hotá buzí faijjó né? Allar waste hán hán no goríyore tuáñrar boitta tuáñra ódode boni zogói. Koumor bazaror mazé tuáñra fítana ar no baraiyó. Tuáñra ar fítana no baraiyó. Ín fítana baraibálla thaim no. Faille ehón óile, last thaimot óile, ehón orin foijjé. Rohingya koumor bazaror mazé, Rohingya koumor orin zalor mazé ehón orin foijjé. E yé óile orinor bák ibá, orinor gustor bák ibá loi fare no só. Kiyólla foóila cúor foijjé bóli thári, cúor foribó bóli thári, tuáñra fissá táikkila. Ehón óile muúmikká zaiyóre, añára yó orin kédaiyé, tédaiyé hoiyóre, borat uggúa loi fare no sógoi. Ar noóile to borat no, hañsé uddúa zai no faribá. Eçé bútore hone hoddúr ham goijjó dé. Yián uddúa beggún saát gorá añáttu asé. Cúru óite akéri foijjonto. Mane, eçé duwá Usen Arkani loi óiyoré duwá, ite hoódde aññí endilla goijjí, ute hoódde aññí endilla goijjí, e tuáñra duní zonor bútor bain thanatani di Rohingya koumor ziyán niki dilor mazé kúci accíl, kúci uddúa mithai félaiye. Bain thanatani diyóre. Hotá buzí faijjó né? Tó bazi ókkol, tuáñra zodi ziyán no zano, ziyán no faro, yían tuáñra íin no goijjó. Zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr commander chief asé, Háfez Ataullah sáb, íbar kualor mazé zibon bór zodi ziyól tákile ziyól tók, íbar kualor mazé zodi ek ziyól tiyól háçiyóre ódode koumolla, koumor bazarot koumor muúntu aái faillé, Allaye zodi aníle, añára bukot bazai loiyum, ar noóile añárar kualottún e amir íba ziyólor mazé táigiyoi dé. Añára yá endilla buzí dé. Kiyólla? No farir dé. Añára entú kuittai aníle, ziíne niki ham gorér bóli hoór, íine éçe zaiyóre théli dé goi. Ham goittó zade. Rohingya koumottú kessú thiañ loi ham goittó zade hoilé hoi, éçe théli dibálla za. Thiañye thiañ failo, théliye théli di failo. Rohingya koumor hóke hók no hók, en hoiyóre. Mane, tuáñra zendilla goríba goró. Bage bagor só biya de. Buijjó né? Arkanor zobinor só. Íba Bangladecor ziyólhánar bútore táki, íbar duare forda sára dua kobul goríyóre, íbar fouji ókkolóre aziya hoddúrottún hoddúrot ainné. Duniyai dekíle girgire hafe fán goríyóre, en goríyóre, eddúrot tokkar mazé aní diyé Allaye. Aziya zodi íbare zodi añára zodi hótom gorí faittám bóli, añára fari, hótom gorí féltam noó ni? Hótom gorí no fari de tolla, no fari. Ó báiyain, éçe ar eto dhílla goríyóre hótom gorá no óibo. Ar Bangladecor mazé zedún lidar boniba bono, zeddúr siyasotdan boniba bono, Tuáñrare last hotá hoói didde. Honó kiyá, honó kiyáre sefor fúçan nanódda leidhar añára no mani. Añára no mani. Añára ó ubar mani de uggúare. Ze morotfua áte dhénge beri, áte bái bái di fare koumore. Gom táikko, dua goijjó, en hoi fare, íbare leidhar mani de. Ar gínoré no. Ar gín óiye de kuñur ókkol. Iíne fúañi saiyóre zaibói de. Iín óiye de endilla koum. Iín añára zani. Etolla. Yar baade zaiyóre arekkán aññí mesej di rakí, tuáñra sóore mastor Muhibulláre hone maijjé de, ei Juber, ei Mahbubur Alom Minar, ei Zaber, ei Usan Arkani, tuáñra sairó zonottú nelai diya foribó. Yáni mastor Muhibulláre hone maijjé, hone hone maijjé de, iín beggún baiyuḍaṭa, tuáñra beggún zano. Tuáñra beggún zano, iín tuáñrattún kiliyar gorí diya foribó. ARSAr ekkán beizzoti goijjó de, yiánor sáza tuáñrattú háa foribó. Mohot tuáñra zodi, yián zodi cúndor gorí zodi koumore zodi buzái no do de zodi óile, tuáñrar fisale añára táki emon vidiyo lamar. Buijjó né? Ar tuáñrattú eçé sosiyal midiyar mazé honó cánti nái. Yián aññí tuáñrare last mesej diddi. Mogor añáre ki ki hoiyó, keén gora foribó hoiyó, keén gora no foribó hoiyó, aññí iíno ekkuare bairal. Aññí acá gorí de eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar vidiyoré saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya vidiyo ókkol saité mone óile channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.